Buenas a todos, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Bienvenidos a Slime Rancher 2. ¿Quieren que haga una serie de Slime Rancher 1? La hago. Aquí estamos donde el capítulo pasado. Y vamos a darle. Muchos gallinitos. Están felices. Ya les puse el conector. Vamos a ver sus vendimos todo y venimos para acá. Está carito, está bella, bastante bella. Darles unos cuantos gallinitas. Bueno, vamos allá.
Perdonen el audio porque estoy escuchando música, entonces se escucha pésimo. No lo necesito. Se pueden escuchar
Yo creo que hasta aquí el video. Denle like y suscríbanse. Adiós.